Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta ken ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaet dagiti agkabsat at Julius ken Gemma. Kat ballog ken manginom mat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti maysa nga aldaw, naibaga ti ina ni Nancy iti kabsat na nga ilako da ti maysa asularda. Tapag padoktor ni Julius nga apo ko da inton madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma ken Julius. Idinto ta saan pa'y amakaturpos ni Leonard. Gapo iti kinaballog na. Agsarsarita da Leonard ken Ruben. Idi simmangpet ni Violeta. Papagayam, denggen tituloy ti seryeta iti alawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasingpet nga rod no kasta, kayat na ka nga isuro, idinto tasan nga iso ti maestram iti math. Nasingpet a talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko a maestra, nalaing pa'y amang isuro. The best para kanyak. Ulit man timbagam. Ha? Saan na kano a maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na iti math ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan, tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, budtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisuro kan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man, ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Ni si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamot masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ang makumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanyak kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam? Di ka maawatan? Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka, maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga agayam ta? Amo madlagayam nga agayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka diti napasamak iji balayo iji kalman. Napasamak? Awan mo tinapasamak, Ma'am? Dida ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpat ka, Ma'am. Insuro nak ngamin iti kalman iti math. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Ha? Apay ka di, Ma'am? Maawatak ang masayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Naskan ka di pa'y dayta, Ma'am? Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangted bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat. Ngam agduma kayo mat iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, Mami? Kasto na, Julius, ha? Masapul nga daak iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino nga'y timang kadwa kanyak, Mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makadwaan, Julius? Mami, maawatak, no apay adi ka makaumay. Sige, agbati kayo nga ron dito'y tainak ibaga ka dananang kan auntie. Mami, duada akadwak amapan ije pagadalan mi. Sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagarak. Itapay laang, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamat, kablawan kamat.
Agyaman no kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akaduan ni mami. San abale? Taadda dua akaduak. Dagiti dua lola ta. Agturpos kadimot ni Manong Leonard. Saan ka ding agkaadalan kayo? Ta naabutam idinagulit? Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rud Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na ti gundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat nga may napagungtan no agbalog? Ay, sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sige lang ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka mat. Itaman pa'y. Agturpos nga min da Gemma kan Julius nanang. Amuyo met, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga ron ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mangkadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mangkadwa kan kwa na. Wen nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi. Taijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman nak nanang. Pakaragsakan mi kit di Tada kami ti mangkadwa iti apo ko mi. Ni Nancy mo di nakitak anas si Bert. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kat dwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plancha at day tayo nagpintas abistina ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige kabagis. Plancha ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita akman gayam ijay aparador. Taamangan kit dino nadadaal dan tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy. Anak asut iti pang-graduation da. Napanda ni pagadalan da, taita ti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman ka dagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak ka dagita ama maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga aggraduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kuna ti maestro na. Pinaari ka pam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tang agturpos. Oy, di nakman itultulad kan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwa ken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ako maijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti umpeng. Hintay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wen tanakala ko tamot tan iti sularta. Nuwen, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basiton aditay napnapan iti Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay kat maamuan tayo no makadanon tayon ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-anos iti Manila. Sabali ti pudot na ijay. Saan aprisko ti malangab nga angin ijay? Nang runa iti kalgaw. Ay kat anyangay nga rod kabagays. Aganos tayo para ken ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panangipatag iti kapamilya, kat kasapulan ti anos ken sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramidan tayo ijay, mami.
Jak pa'y napnapan ijay Manila Adda kabagyan tayo ijay. Ngamti kang runaan apapanan tayo, kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami? Mabalin ka di pa'y ang makakita ak? Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yu asawan, mami. Impakita yu idin? Wen anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kastagayam. Ngamno imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan akon ang makakita, mami? Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasen tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyarda, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasat ngagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang, tapno saan naabukudan ti ragsak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwen iti anyaman abanag. Tsak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti saritaan nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaing ngamsak. Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti panakaatiw mo, kanayon ka amasaksaktan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko mat, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na, may panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang, mangipakita da ita anasait da nga agadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kun ti mangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sangayang, jak mangag ti ibaga ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpot kami. Ikararag ko, ang makakitan tumat lang ti kabsat ko, mami. Wen anak, amin tayo, kiddawan tayo dayta iti Diyos. Wen, mami, mapang kami kadalola iti simbaan. Kiddawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko, tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man langan, barang makakita ak. Tapno saan akaasi ni Gemma, akanayon amang itulod kanyak. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot. O sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas ka. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Mami, nasakit to nga ti operasyon. Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko? Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Adda kadimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, auntie. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wano saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang.
Siya, kung ti agi donar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.